أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله. Аллахны да эсгере, динибизден джангы зат биле, бюгюн кюнюбюзню да башлайыкъ, иншааллах. Бюгюн бизни бла Ат-Тирмизиде, Ибн Маджада эмда Маликде болгъан хадис. Абу Хурайрадан келеди, Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтханды: «من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه». Адамны дини ашхы болгъанын, динин тюз тутханын кёргюзтген зат дегенди Файгъамбар алейхиссалату уассалам, анга керекли болмагъан затха къатышмагъаны. Анга керекли болмагъан затха къатышмагъаны. Бу хадис адамны, дин тутады да адам, динин тутхан этеди. Ол динин тюз тутамыды, терс тутамыды, динин ашхы тутамыды, огъесе ашхы тутмаймыды, аны айыргъан этеди. Аны айыргъан зат да неди дейди? Ол керекли болмагъан джерине тыгъылмайды. Мунга керекли болмагъан затны юсюнден сормайды. Къатышмайды, тыгъылмайды. Сёз ючюннге, адамгъа эшикде тюбеген этди. Эшикде тюбеди да, башлайды: «Къайдан келесе? Къайры бараса? А нек? А ким? А не деди? А къалай болду? А бу къалайды?» Ол алай, ала барысы да анга керек болмагъан затладыла. Ол динин ашхы, иги тутмайды. Ол динин энтда иги, ашхы тутмайды. Хо, адамгъа джолда тюбесе, халынг къалайды, саулугъунг къалайды, къайдам, болушлугъунг бармы, болушайым, зат деб соргъан магъанасы ол бирди. Сёз ючюннге, кече ортасында бара тургъанлай адамны кёрдю да: «Эй, тынчлыкъмыды, не айланаса?» — деб соргъан. Ол къыйналыб сорса, анда заран джокъду. Алай а къыйналыб, болушургъа да излемегенлей, не айланнганын билирге деб сорса, анда заран барды. Бир сорууну соралла экиси да. Бири къыйналыб: «Муслиман къарнашым, кече, бу кеч заманда эшикге нек чыкъгъанды, бир къыйынлыгъы бар болурму, бир болушургъа керекли заты бар болурму?» — деб соргъан адамны халы бир. Аны юсюнден да сагъыш этмегенлей: «И бу не айланады экен?» — деб, бай, орусла айтханлай, праздное любопытство болуб соргъаны да, аны халы да бир тюрлюдю. Биринчиси динин тутхан адамды. Кереклисича тюз тутхан. Экинчиси дин тутханында халаты барды. Керекли болмагъан затына бурнун тыкъмады. Муслиман адам алайды. Анга керек болмагъан затха къатышмайды. Кесини джумушу бла кюрешеди, кесини къуллугъу бла кюрешеди, кесини Аллахны буйругъун толтурургъа кюрешеди, харам этген затдан кесин тыяргъа кюрешеди, дуния иши бла кюрешеди, юйдегиси, аланы асраргъа керекди, аланы ёсдюрюрге керекди, кесини джумушу джетген этеди. Къайдам, джамагъатны джумушу, алагъа болушады, джууукълукъ тутады, башха зат этеди. Аны ишлери джетген этеди. Муну иши болмагъан затха бурнун тыгъыб турмайды. Заманы джокъду аллай затха муслиман адамны. Ол себебден керексиз сорууланы, керексиз хапарланы, а нек болгъанды алай, а ким эди ол, а нек келди, а нек кетди, ол затланы барысын да муслиман адам къояргъа керекди. Керти, хо, бир сорургъа керекли заты бар эсе, къыйналыб бир, халынг къалайды, зат деб соргъан, ол энди, иншааллах, анда хата джокъду, валлаху аълам. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.